Ripengrang namtokengama, nikimina ia video-ode mija ka·atgitchamni tongsako ka·atna gita am·engamo. Ian class 10-ni mathematics ong·a, exercise 12A-ni question number 3 mo, mija question number 2-ko ka·ata. Nikimin comment-o bang·a manderangan grammar-kode skijahama inenga, grammar-koba skiatgen anga da·o exam ong·anigimin, somai dongjanigimin skiatja, skiattaigenmo da·o. Nikimina jajrengnabe skiattaigen, gisep gisep grammar, gisep gisep mathematics mo. Da·ode question-ko ka·angskana. Question number 3 mo. The circumference of a circle exceeds the diameter by 16.8 centimeter. Then find the circumference of a circle mo. Da·ode iaba circle related problem mo. Da·ode ge·sa circle dongana. Circle-o da·chide dikin saldulgipakon circle ine aigenmo. Da·ode question-ko poraitana. The circumference of a circle exceeds the diameter by 16.8. Da·ode ia circle-ni circumference-ara ia diameter-na bate 16.8 centimeter ro·batana. Da·ode diameter ine aganade ia center of the circle-ko napakemingna salgipa straight line-kon diameter ine aganabamo. Ikon longest chord ineba agana. Da·ode ia diameter-kora pangnan D-chi denote ka·a. Aro ia diameter-ara radius-ni double mo. Double means the two times of radius. Ikon diameter ine agana. Da·ode circumference ine aganade ia circle-ko kon·dulgipani ro·aniko ba ia arc-ni ro·anikon circumference ine agana. Da·ode circumference-ni formula ong·aha 2 pi r mo, ian formula circumference-ni. Ia saldulgipani ro·ani. Da·ode question-ni miksonganide maichim ino niangskanamo solution. Solution. According to question, AQ means according to question, circumference means the ia saldulgipani ro·ani equals to maina ia D-na bate 16.8 centimeter ro·batana means the D plus 16.8 centimeter means the ia D, ia diameter baksa ia 16.8 centimeter-ko chandimata ong·osa, ia line baksa ia 16.8-ko chandimatosa ia saldulgipani ro·animing apsan ong·enna means the ia circumference-ara diameter-na bate 16.8 centimeter ro·batana miksonganide. Da·ode ia circumference-ni formula-de ia donga 2 pi r. Ia circumference-ni biapo 2 pi r-ko seataibojok equals to D equals to mai, D equals to 2 times of r, nigimin 2r seaibojok plus ia 16.8 centimeter mo. Centimeter-kode tango seagenok mo, da·ode. Maike dakanchim iko, iako 2r-ko jakasichi ra·bagnok da·ode. 2 pi r, ia plus-chim, ia jakasichi ra·bode minus ong·gnok 2r equals to ia 16.8, 16.8 jakrachi dongagen. Ko ka·machi ra·bana space chakangjaengaha. Da·ode mai dakgnok iako, da·ode 2r, inoba 2r mo, 2r, 2r. Unigimin 2r-ko common ra·na gita man·gen. Da·ode ino pi, iano extra donga, unigimin pi. Iachi 2r ra·manaha, ia 2r common, unigimin 1 donggen ino mo. Equals to 16.8. Da·ode mai dake ka·gnok iko. Da·ode da·sia ino gualaha pi equals to question on·soha 22 divided by 7. Ia value-ko jakalgen ne pi-ni biapo. Da·ode gisimchin ka·angtaigenok implies da·ode 2r, da·ode pi-ni biapo mai ong·gnok, pi equals to 22 by 7 ong·gnok ne. Divide, sorry, 2-kona aba Z dakpile seatmanengma 22 divided by 7 minus 1 equals to 16.8. Da·ode ia pi-ni biapo 22 by 7. Jajanabene minus 1, ia minus 1. Da·ode 2r, 2r, 2r de 2r equals. Da·ode maike ka·gen iko 22 de 22 ong·pilaigen, ia. Sorry, 22-kon maike seon jakan re·setrang 22 minus de minus ong·pilaigen. Da·ode 7 into 1 de 7 ong·genba mo, 7 divided by 7 de ka·machi ong·pilgenok aro degen equals to jakrachi 16.8 centimeter. Aro ka·machi ka·angtaina, ka·angtaina, ka·angtaina implies da·ode 2r, da·ode mai ong·gnok, 22-niko 15, sorry, 22-niko 7-ko galatang ode 15 dongrikgen divided by 7 equals to 16.8. Da·ode mai dakgnok 2r equals to, iako jakrachi ra·anga ong·ode cross multiply ong·genok mo. Da·ode cross multiply means de ia 7-ko sakchi angenok, 15 de ka·machi divide ong·genok mo, 16. 16.8 divided by, ia 15 de ka·machi iskagenok, Aro 7-de kosakchi angskana 127 ong·skagen. Aro 2R ni value-ko man·jok. Ade circumference-ni value-ko ta·rake am·na man·aigen nokba mo. Therefore, circumference equals to maichim, circumference-ni formula-ra 2 pi r. Tade 2 pi r means-de mai? Ia pi-ko ichipak seachengemina 2 into r dakna man·genba. 2R ba mo. Dade pi equals to-de maichim, pi equals to-de an·ching value jakkalangtaigenok 22 by 7 mo. 22 divided by 7 into r, 2R ni value-de maichim no 16.8, 16.8 divided by 15. Tare name sena ia 16.8 namjaha, 16.8 divided by 15 into ia 7 mo. 7. Dal ia 7, aro ia 7 cut ong·genok. Dade 15, ia 22 into 16.8 divided by 15 ong·genok. Oho, ia mijao ka·gipako kimitna golaiko anga kimitchengkuna ne. Jebongbo ka·machiba chengkuna. Ia mijao ka·gipa iakode ninabe, iade mijao ka·gipa saiko. Jebongchina iara colour ge·gipin samo, ma·sienga nigimin joljol ka·ataina. Tade maidake ka·gen iko. Tade iako 3-chi cut ka·na gita man·gen. Tade 3-chi cut ka·ode 3 chang 5, 15. Ino 5, 5. Tade apsan dakenggipa 3-chi cut ka·na man·gen. 3 chang 5, 15, mija 108, ino 18 ong·gen, 3 chang 6 mo, 5.6. Nigimin, ade kosakchi maidong rikenga, 22 into 5.6 divided by 5. Achachi ma·chi rikenga mo, iade point sane, point. Daode, iako divide ka·na gita man·genok mo. Altube, maidake divide ka·na nangachim iko mesokachana. Tade ia 22-ko 5-chi, ong·jaode 5.6-ko 5-chi divide ka·ba, jekoba, ge·sako. Ong·jaode ia 22-ko 5.6-chi multiply ka·chengemina ia 5-chi divide ka·ba, jekoba, jeko ka·ba apsan answer-ko man·aigen. Tade ia kolgrikgniko 5-chi suale mesoksrangna mo. Maidake ong·enok, 5 chang 4, 20, iniko galata ong·ade 208-en, tade point on·emina ino 0 on·a, 5 chang 4, 20 mo, 4.4. Tade iko cut ka·ode bata 4.4 ba mo, 4.4 equals to 4.4 into 5.6. Tade iko multiply ka·ode baita ong·genok. Ino side-o multiply ka·e nitaipa 4.4 into 5.6 mo. Iko multiply ka·ode baita ong·genok. 6 chang 4, 24, jako 2. 6 chang 4, 24, jako 2 ming 26. 5 chang 4, 20, 5 chang 4, 20, jako 2 ming 22. Tade, iko plus ka·atode 4, 6 plus 0 de 6, 2 plus 2 de 4, aro 2 de 2. 24.64. Equals to baita ong·jok, 24.64. Iara maichim circumference. Therefore, mai on·chuachim centimeter. Mo, ian answer ong·jok. Therefore, the circumference of a circle equals to 24.64. Iara maichim circumference. Na·song sebaha circumference. Ia spelling-kode ma·siba mo. Therefore, the circumference of a circle equals to 24.64 centimeter. Ian answer. Means de, ia circle-ni circumference-ara, ia circle-ko saldulgipa ia line-ni ro·anira, ia riking riking dakgipani ba ia arc-ni ro·anira 24.64 centimeter na. Iasan, altubea bilongen mo. Achanchia ma·sirikenggenok. Da·alnade nonon donainaha. Grammar-koba gisep gisep skiatgen aro mathematics-koba skiatgen mo. Altubea iarangde practice ka·osa pangchakaia. Mathematics-de aro ma·sigijani dongan dongja. Aro mitamrang jajanaba donga ia, ian dakgiparangko maiki plus ka·a, multiply ka·a ingiparangko mo 2.4, 2.4, maiki plus ka·a, minus ka·a, maiki multiply ka·a, ia decimal-ko maiba ma·sigijagiparang dongengnaba donga mitamrangde mo. Iarangna anga dingtangmancha ja·mano video tarigen ge·sa mancha. Jerakode jaja jana gita mo. Iasan da·alni video-de mitela.